Margaret Ogunbanwo dwi, a dwi'n dod o Nigeria yn radio. Gori, vicar dio. Mae roedd dwi wedi galw ni I dod I Gymru, yeah? Doedd na ddim gwaith neu eglwys neu nothing, just calling of God, really. Yeah. Cyn I ni agor y caffi, doedd na ddim pres o gwbl, so roedd rhaid I mi ddeud, mae yna miracle bach gael caffi yma am Benygroes. Dwi'n weithio yn y caffi efo Elvis a rhan amser efo Sue a Dylan a Christine. Mae Elvis yn rhedeg front of house a mae Sue a Dylan yn helpu. Tîm gora. Nes I clywed bod pobl yn galw caffi Caffrica achos da ni'n neud bwyd o Africa. Mae gen I specialty, jerk chicken neu jerk this or that. Mae hwn yn poblogaidd. Mi ddybes I efo plan y cynllun I dysgu Cymraeg achos o'n i'n credu bod I dod I nabod y pobl, mae'n pwysig I dod I nabod ein iaith nhw a mi symud ni I Penygroes cyntaf mis Medi a diwedd mis Medi nes I ddechrau dysgu. Dwi'n licio y gair canolbwyntio a bendigedig. Mae pobl yn siarad Cymraeg trwy'r ddydd yn Penygroes, ond weithiau maen nhw'n siarad Saesneg efo fi. Roedd rhaid I mi ddeud weithiau, dwi eisiau siarad Cymraeg, dwi eisiau ymarfer fy Cymraeg, ond mae'n tipyn bach comfortable iddyn nhw, felly Saesneg ydy default language. Pan dwi yn fform, dwi'n mynd yn lain I just siarad Cymraeg, ond dim bob tro. Mi eisi I barbecue ffrind. Dyddodd o pawb, mae Margaret yn siarad Cymraeg. So dyddodd y gai, sut ydych chi? Nes I dweud, dwi'n gallu siarad mwy na sut ydych chi? So, felly mae pobl yn surprised, really. Ti'n gallu siarad a wedyn maen nhw'n mynd ymlaen yn gyflym a dwi'n mynd â goch. No, dim that great, dim hollol rigol fel hwn, ond dwi'n licio siarad lot.